me tub me nyuam cov uas luag hais tias keeb thawj neeg nyob rau ntawm lub qua ntuj no. Hawm thov mus rau ceeb sam kuj txuj tus tswv tsim lub ntuj tus tswv tsim lub ntiaj teb ntuj txiv teb niam ntuj niam teb txiv, ib tsoom pog tsoom yawg tsoom niam tsoom txiv uas hnub no zoo siab kawg uas tau rov qab los mus muab cov lus no tso rau saum YouTube hais txog ntawm uas Nais Poov Vaj Pov cov neeg thiab hais txog rau ntawm uas Paj Koob, hais txog ntawm txiv ntxawm Yaj Soob Lwj cov neeg, los mus rau uas Ntxoov Zuag, los mus rau Tswv Cim Vwj cov neeg na. Cov no yog cov ua teb chaws, kuv yuav hais txog kam teb kev chaw. Es txuas ntxiv ntawm no mus kuv yuav ua nqua ib zaj qeej ntawm no hais txog hais tias txhawb nej lub zog luag hais tias los ua tes dej tes num tiav hlo rau lub ntuj lub ntiaj teb rau poj rau yawm. Hnub no peb muaj teb muaj chaw lawm. Zaum no kuv yuav qhia rau nej hais tias tsis yog kev ua teb ua chaw ua li kuv ua no ces kuv muaj neeg os, kuv muaj cov qhua nom qhua tswv, kuv muaj cov uas neeg ntiaj teb no tuaj kuv tog los kuv tsis qhia tias tus no tus no tus no ua teb chaws na, kuv tsis qhia nej os cov Hmoob ruam, kuv qhia rau nej paub li no. Es txuas ntxiv no kuv yuav ua nim no los mus nqua ib zaj qeej ntawm no hais txog peb muaj yeej lawm. Ua, kuv tsuas ua me ntsis ntawm daim tawv no xwb. Zam txim na, yog yuav dhia no mas kom txij ntsis ntoo rau saud ua tau na, tab sis tsis yog txaij tsis yog nyoog os, tsis yog lub sij hawm os. Yog nej twv tiag tiag tom ntej no kuv tseem dhia kom siab nto ib nta ntuj ntawd. Hais rau nej, yog tus twg ua tsis tau muab cab mus tua pov tseg, muab nws ob lub noob hlais kiag lawm. Qhia rau nej paub os, kuv mas kuv ua tau tab sis kuv tsis khav theeb. Txog lub sij hawm kuv tias ua li no ces ua ntag no. Yog nej tawv ntswg, nej tawv ntswg, kuv hais li cas nej pob ntseg tsis hnov lus yog. Txog hnub tom ntej no kuv, lub xyoo no ntag kuv muab peb hnub rau nej na, mas peb yuav tsum los tham hais tias muaj ntau leej ntau tus hais tias Vaj Pov muaj txim muaj tiag tiag lawm. Hais rau nej cov pob ntseg dev lawm, me nyuam Hmoob lawm, kuv los mus tso Vaj Pov lub txim no mas coj tau Vaj Pov tuaj qhov no lawm mas, twv nyiaj los twv ntag, twv ntaus los twv ntag. Hais npaum li no rau nej cov pob ntseg dev lawm, me nyuam Hmoob, nej yog Vaj Pov cov neeg sawv lawm. Kuv muaj teb muaj chaw lawm, kuv yuav ua tib zoo daws kom tas cov teeb meem kom tiav tiav. Nej ntshaw ntshaw teb ntshaw chaw, nej tsis yog yuav mus nrog tus ub tus no ua na. Hais rau nej, yog kuv ua tsis tau kuv dag mas kom nej pab txhos caug kom ntuj muab kuv rho kuv txoj sia no mus kom tas na. Kuv tsis xav ua txoj dej num uas dag na, qhia rau nej paub. Ho nej tus twg tseem yuav mus txeeb Nplog teb mas kom tuag sib rub sib nias lawm. Kom nej sib tawm tsam mas koj ntaus kuv kuv ntaus koj, koj tua kuv kuv tua koj ntag. Hais npaum li no rau nej lawm. Nej mas tuag tseeb tseeb os, txoj kev uas luag hais tias luag mab luag suav nphau vij nphau swv, luag ua dab ua kev cai tuaj tua nej mas tua loj tiag tiag lawm Hmoob ruam. Hais rau nej paub li no. Hais txog ntawm kuv mas hais rau nej paub, kuv muaj teb muaj chaw tsis yog nyob rau sab ntuj no, nyob rau ntawm lub hnub mus rau sab puag tod lawm. Mas peb muaj nkoj huab nkoj cua, kuv yog tus tswv. Txog txij kuv los ntaus tau dab Ntxwg Nyoog tawm ces dab poj ntxoog, dab tswv xya, dab ntuj fav lam, es cov noob zeej noob sim hauv ntiaj teb no tua peb es muaj caub muaj chim, es lawv tau khawb Hmoob toj ntxas, khawb Hmoob txwv feej, cov no kuv muab lawv tua pov tseg tas lawm, qhia nej paub lawm. Mas txog txij kuv hais rau nej hais tias peb tsis txhob saib dej ua ntug saib neeg ua plhu. Sai sai no lub xyoo 2019 no kuv yuav muab peb hnub rau nej los ua dej ua num rau Hmoob. Mas yog tus twg hnov kuv cov lus no lawm, Yog tsis ua neeg zoo mas ntuj yuav muab nej tshem mus kom tas, tsis pub nej nyob rau lub ntiaj teb no, vim lub ntiaj teb no qub thiab laus do heev lawm, mas luag yuav muab tshem kom tas mus no na. Hais rau nej paub li no, mas nej yuav los yuav, nej tsis yuav los nej yuav tuag mus kom tas lawm. Hais rau nej paub li no, mas kom nej paub qhov no zoo zoo hais tias kuv los ua teb chaws zaum no mas kuv siv rab qeej no thiab kuv siv kuv cov kev ua neeb na. Mas peb los mus hais txog cov vij cov sw, peb los mus hais txog Hmoob txoj kev phem, kev txog kev txhaum, kev npam kev khaum. Mas yus ua neeb no mas yus muab xyab muab ntawv coj mus them. Ua cov no mas tsis paub hais ib hnub no ob thaj peb thaj li na. Ua neeb no mas nej twb pom hais tias nplog li nplog pib kev los ua tus tswv, nplog pib los ntawm tus hauj sam, thiaj li yog phaub phab thab caub na, los mus rau caub fab ngub na, los mus rau nim no uas yawg huab tais nplog Suvarnab Phu Mas cov no ne, lawv muaj tus neeg leb dab, es lawv nrhiav nyiaj mus teev mus hawm tus ntawd txiv dab txiv muag, ces tus ntawd mam li tso kev tso cai rau luag los mus sawv vaj lauj. Kom nej paub qhov no lauj, Hmoob ruam lauj. Ntawm Thaib los tib yam lauj, ntawm Suav los tib yam lauj, ntawm peb Hmoob yog Siv Yis lauj. Yog li no nej qhov tsis yog lawm, nej qhov tsis raug lawm. Kuv hais rau nej pab tu siab, txhob ua ntau pab ntau pawg na, los na. Sai sai no, xyoo 2019 no tseeb tseeb muaj peb hnub nyob rau hauv. Lub no twb yog lub 6 hli ntuj tim 16, 2019 lawm na, twb yog lub 6 hli ntuj na. Mas yog li no twb yog nrab hli ntawm lub hli no lawm na. Es yog li no kuv hais rau nej hais tias peb kev los mus sawv teb sawv chaw no kuv los mus nquam tus nywj nyob rau Phab Mab teb nej twb tsis paub ne. Kuv twb mus hais hauj sam daj, kuv twb mus hais nom tswv Suav na, mas luag twb hu xov tooj kiag rau cov nom tswv Phab Mab. Nom tswv Phab Mab hais tias kuv yuav mus nyob pawg neeg twg, kuv yuav mus nyob rau ntawm cov kwv tij Kais Lias, lawv thiab peb yog txiv yog tub yog kwv tij. Ces lawv hais tias kom kuv muaj cai mus hais rau cov kwv tij Kais Lias ntawd na. Ces kuv thiaj mus hais rau lawv, yawg Sawm Tooj thiab yawg Kham Cawj, yawg hais rau lawv os, yawg Phab Tib Das nyob rau ntawm ciam teb Phu Khwb na. Mas yog li ntawd kuv mus hais rau lawv na, ces yog li no ces lawv thiaj li qhib kev rau kuv mus nquam Hmoob tus nywj nyob rau Maj teb, Phab Mab teb na. Thaum kuv mus nquam tus nywj no yog muaj cov txiv dev lawb dab tau los tawm tsam kuv li Neej Hwm Li na. Neej Hwm Li no twb tsis yog ib tug neeg zoo ne, nej twb paub qhov no ne. Nej cov Hmoob na, Neej Hwm Li no yog ib tug coj noj coj ua ntag, cas nej tsis nrog hais tsis nrog xyuas, nej xav muaj teb muaj chaw na. Cov plaub no txiv yawg tswv tseem rog tuaj qhov no los, peb tseem yuav muab tus Neej Hwm Li ntawd cab los mus hais plaub os. Nws yeej mag lawm, tam sim no nws nyob tus ruam ruam, nyob tus awb awb vawb tsis paub quav tog twg li na. Kom nej paub li no, mas peb ua neeg nyob mas kom nej paub hais tias nej ntshaw teb ntshaw chaw cas nej tsis hlub kuv, cas nej tsis ua ncaj ncees kuv na. Hnub no nej muaj txim txhua tus na, mas nej tsis txhob qw qw na. Peb los hais txog hais tias tam sim no yuav ua li cas lub ntiaj teb no kawg lawm. Nej tsis txhob qw qw, nej txhob cem cem hais tias cas kuv hais tias xyoo 2018 lub ntiaj teb yuav kawg yuav tas tsis xaus tsis tas. Nej puas pom tej cua daj cua dub, tej uas luag hais tias teeb meem nyob hauv lub ntiaj teb no tas phab tas pheev, zoo li lub kev txhaj mob zoj qhov mob zoj qhov mob zoj qhov, ua cas nej tsis paub tej no li? Lus puv ncauj nej lam hais nej tuag lawm. Me nyuam Hmoob ruam li, nej txhob ruam ruam li. Kuv tsis xav cem nej los nej ua tas zog ne. Ib yam li hais tias tam sim no kuv cov hauj lwm kuv los ua no nej liam plaub liam ntug tas siab nrho xwb ne, los qhov ntawd nws ua tsis tau rau kom nim no uas yog qhov tseeb. Nws ua tsis tau rau kom kuv no ploj kom kuv tuag, tab sis yog nej ua chim kuv siab, nej ua txhaum rau pog thiab yawg lawm, es kuv los ua teb chaws koj tsis yog Hmoob koj khiav tawm xwb. Nco zoo zoo os, zaum no mas yog kuv hais zoo zoo koj tsis yuav los koj ris koj na. Yog koj ncauj hais lawm ces koj ntswg so xwb na, kwv tij Hmoob os. Yog tus twg ua txhaum rau kuv, yog tus twg lam tuav kuv lub npe es hais tsis muaj paus muaj ntsis, hais li nws yuav tuag, hais li nws yog ib tug neeg phem, ces qhov ntawd Amelikas tsis rau txim los txiv yawg thiab pog thiab lawv yeej muab nej rau txim. Txoj thaum kawg lawv tsis rau txim los kuv yog tus muab koj rau txim ntag na. Kom koj nco ntsoov, kuv nyob California tsis muaj leej twg tawm tsam tau kuv na. Qhia rau nej txhua tus Hmoob paub na, ok. Yog li no, txawm yog nej yuav ua dab tsi los kuv muaj qhov hais tias hais tau ua tau lauj, mas peb yog txiv neej yawg ib yam. Kuv los hnav cev ris tsho no, hnav cev sawv cev tau rau ntawm lub ntuj lub ntiaj teb hais tias kuv muaj tsab peev xwm hais tau Hmoob cov plaub cov ntug, hais tau Hmoob lub neej sawv tsees. Nws tsis yog hais tias kuv lam nyob lam hais. Kev ua teb ua chaw no yuav tsum muaj cov neeg, muaj cov hwj huaj cov hwj chim, yuav tsum muaj txoj kev ua neeb ua yaig. Yus yog tus tswv tiag tiag, yus yuav tsum qhia lawv hais tias dab nyob qhov no, lawv mus xyuas dab nyob ntawd ntag. Yus yuav tsum qhia tias zaj nyob qhov ntawd, mus xyuas zaj nyob ntawd ntag no lauj. Mas peb sib ntaus sib tua no mas thaum peb tua cov hwj huaj tua cov hwj chim tuaj cov dab ntawd tuag tag no ces dab tsi ntawm neeg ntiaj teb no peb hais yooj yim los na. Qhia nej paub na, neeg ntiaj teb no mas tej riam tej phom no muab los ntawm niam thiab txiv cov qhov tooj qhov hlau xwb os. Kom nej paub qhov no zoo zoo os cov Hmoob ruam. Mas yog hais tias tus hwj huaj tus hwj chim, yog thaum koj ua cov dej num no mus raws li niam xob txiv xob niam zaj txiv zaj lawv hais lawm ces tus xob thiab tus zaj no yog tus heev tshaj plaws na. Mas yog thaum koj hu tau lawv tuaj tiag tiag es tim ntsej tim muag, tim ncauj tim lus, mas peb tsis tua nej na, tab sis nej tua peb cov neeg teev ntuj na yog tua li Yaj Soob Lwj, tua li tua Paj Cai Vwj, tua li tua Vaj Ncuab Laug. Muaj cov txiv dev lwj kas nyob ntawm Hmoob tsev neeg es ntshaw ntshaw noj ntshaw haus mus tuaj Nyab Laj tog, tuaj Suav Liab tog, tuaj Thaib tog, tuaj Phab Mab tog rov qab tua peb na. Nug no ntawd lauj, ntuj yuav muab nej txiav tes txiav taw sai sai no lauj. Txhob cia siab na. Mas kom nej paub qhov no zoo zoo hais tias nej yuav tuag tiag tiag li ntag. Lub tsam thawj no mus mas sai kawg nkaus li lawm na. Mas peb ua tau teb tau chaw lawm, nej txawm yog Vaj Pov cov neeg nej yuav mus los nej tau ua kev cai na. Mas peb yuav tsis pub nej mus raws li ntawm txoj kev txoj cai ntawm qhov no nrog rau cov uas nyob li tub Tswv Tiag mus rau uas tub uas Tooj Txiab, tus ub tus no na yog na. Mas peb tsis pub nej mus txoj kev ntawd, mas nej yuav tsum kawm nkag lub qhov uas hauv daim av no sab ntawd mus rau tod, mas nej mus rau tom pog thiab yawg lawv teb chaws mas poj yawm txwv koob no los mas yog txiv yawg Nywj Keeb uas thawj xeeb haiv ntawd, nej mus rau tod no mas lawv mam li ua ntaub ntawv nej mam los na. Nej yuav mus txoj no na. Mas txoj no mas nws tsis yog txoj kev tuag, txoj no mas yog nej yeej muaj ntaub muaj ntawv na, nej ua kev cai tas na. Mas nyuaj npaum no na, hais rau nej os, nej txhob cia siab tias lub ntiaj teb no tseem yuav muaj 2020 ntawm no rov tom ntej nej tseem yuav muaj, tsis muaj ib sim neej li ntag. Hais rau nej paub hais tias nej mas nej yog neeg ruam na, mas nej tsis paub na, tab sis ntiaj teb mas quaj qaws lawm na, qhia nej paub. Mas yog li no, tam sim no lub ntiaj teb no mas nqaij dawb xeeb kav na, mas ua vij ua sw ua npug mas koj rhuav kuv kuv rhuav koj, koj tua kuv kuv tua koj li ntag na, tsis paub hais li na. Mas yog li no mas saib saib ntawm no mus mas nej tseem yuav pom lub 7 hli ntuj, lub 6 hli ntuj, lub 8 hli ntuj, 9 hli ntuj, 10 hli ntuj no mas lub qab xyoo 2019 no yuav mus nce rau 2020 no mas lub xyoo no xwb os. Mas nej yuav pom lub ntiaj teb no, California, Sacramento, mus rau Minnesota, North Carolina, mus rau qhov ub qhov no na, nyob rau ntawm no mas yog nej cem kuv npaum li no kuv tsis pov plaub nej na, qhia nej paub na. Tsuav kom nyob ntawm kuv qhov chaw xwb, yog kuv mus hnub twg lawm, nej tuag tag na, me nyuam Hmoob. Kuv hais rau nej, nej tsis tas qw qw, nej yog neeg ruam, hais lus xwb peb yeej paub tias yog neeg ruam. Luag ua teb ua chaw no, luag yog ib tug txiv dab txiv muam, luag yog ib tug txiv neeb txiv yaig. Koj mus cem luag, koj twb tsis pab ib kis nyiaj rau luag, ib npib ib xus rau luag, ces koj muaj ntsej muag hais thiab mas kwv tij Hmoob. Kuv xav tias peb yog Hmoob kuv nyob deb lawm xwb, yog nyob ze ces txhuas nrig no rau koj xwb ces koj yeej raug mob li lawm. Yog peb tsis ntaus koj, peb tsis qhia kev cai rau koj, koj puas pom niaj hnub no Amelikas tua Amelikas na? Amelikas sib tua na. Peb Hmoob mas zoo heev na, kuv hais rau nej cov me tub me nyuam, nej leej twg xav, txhob muab rub li koj tsam dag lawm. Yog nej leej twg xav ua nom ua tswv, mloog kuv cov lus no kom zoo, ua ntej kuv coj Vaj Pov los tsam ib ntsis ces koj hais tias koj mas ib txwm ntseeg kuv, tab sis kuv hais tias muab yawg ntawd cab mus ncaws sob na. Thaum zoo li no tuaj lawm, koj yog tus tawm tsam kuv na, es thaum kuv ua tau, kuv coj tau Vaj Pov los, coj tau Yaj Soob Lwj, coj tau Tswv Cim Vwj tuaj tim Phu Npiab es kuv muab nws ntes coj tuaj, es nws tsis tau ploj tsis tau tuag nws tuaj hais no. Thaum ntawd yog twg twg mam li los hais cov lus txawv txawv, kuv kom lawv muab nej cab mus nplawm ib tog zuj zus, thaum ntawd koj yuav ua cas ua neeg a kwv tij? Kuv xav kom koj paub qhov no lauj. Kuv tus Siv Yis no nrog Vaj Pov ua tsov ua rog los kuv tsis tau dag leej twg na. Ok, yog peb hais zoo zoo yog koj tsis yuav kuv yuav kom Hmoob qhia kev cai rau koj os. Tus Ve Vaj na tau los tawm tsam kuv ntev los lawm. Kuv muab koj rau txim me ntsis, kuv tsis tau pub koj ploj koj tuag. Koj mus rau nram Fresno 50 lawv muab koj ntaus, koj puas paub hais tias yog leej twg ua? Kuv tus no los mas. Koj no lub npe yog Li Nyoog, koj lub npe no muaj caub muaj chim, koj tsis muaj cai los ntuas kuv, koj yog tus cev nqaij daim tawv no muaj qhov dub qhov daj muaj qhov phem, koj tsis yog neeg zoo. Koj hais tias kuv yog ib tug neeg nyob qab choj, plaub ntug kuv khuai ua los lawm ve lawm. Kuv nyob Fresno ntawm koj Amelikas nrhiav teeb meem rau kuv, kuv nrhiav teeb meem rau Amelikas, Amelikas muaj teeb meem lawm, ve lawm. Kom koj paub qhov no zoo li. Kuv los nyob xeev Anchorage, Alaska ntawm no Amelikas nrhiav teeb meem rau kuv, kuv nrhiav teeb meem rau Amelikas, Amelikas muaj teeb meem thiab li, nej puas paub mas? Mas peb ua neeg nyob mas tus neeg uas luag hais tias plaub ntug luag sawv tau mas zam kev deb na, qhia koj paub na. Ok, kuv mas yog leej twg ua kom kuv muaj txim, kuv nrhiav teeb meem rau qhov tseeb coj los hais rau nws cia li puas ntsej puas muag, nws cia li tuag lawm ntag lauj, nws cia li sib ntaus sib tua sib tawm tsam ntag lauj. Koj paub os? Mas ua neeg nyob txhob phem hauv tus pob txha qau na, vim na, koj liam tus ntxhais hu ua Paj Xyooj no hais tias yog kuv tus niam yau. Kuv tus niam yau tsis yog ntawd lauj. Muab lub xov tooj ntawm koj los tub. Kuv tus poj niam niam Nkauj Zuag Paj yawm txiv Tswv Yaj Ceeb tus ntxhais no nws tsis yog tus ntawd lauj, ve lauj. Cas koj yuav tsis tsim txiaj li mas? Koj yog ib tug neeg hais txhaum lawm. Kuv xav hais tias kom pog thiab yawg lawv muab koj cab coj mus teem txim na, ve na, tsis pub koj nyob lub ntiaj teb no na, ok. Kom koj paub qhov no zoo na. Vim hais tias koj yog ib tug neeg tsis tsim txiaj na, koj los mus hais cov lus no twb txhaum kuv ne, twb txhaum tus ntxhais ntawd ne, tab sis tus ntxhais ntawd yog neeg dawb muag, neb muaj neb teeb meem a. Es koj mus liam hais tias nws yog kuv tus niam yau. Koj yog ib tug neeg ruam lauj, ve lauj. Kuv tus poj niam yog tus no ne. Kuv tus poj niam uas niam Nkauj Zuag Paj yog tus no ne, ve. Koj tus ntsej muag tsw lwj ntawm koj es cas koj tsw lwj los mas yuav. Tus no kuv tus poj niam lauj. Tus uas ntxawm qaum ntuj no los kuv tus poj niam, koj lam tau lam cem kuv tus poj niam ces txhais tau ces kuv muab koj tua pov tseg tas mam hais plaub lauj, ve lauj. Amelikas lauj, koj tsis ncaj ncees. Tom ntej no koj tsis tau ua tus tswv lawm lauj, Amelikas lauj. Tub ceev xwm FBI lauj. Nej yog ib co neeg txiaj qhov quav lauj. Kuv hais mas nej pob ntseg tsis tau qhov, tab sis hnub twg cua daj cua dub muab xeev Anchorage no ntaus ua nws ntsoog tag nrho, tub rog los tua tag nrho, laj mej pej xeem tuag tag nrho, ces txhais tau tias ntuj tua ces yog nej ua txhaum na, loj dua heev na. Ok, nej yuav tsum paub tias tus Nom Pov Rog los tawm tsam kuv, kuv hais nej tsis ua neeg zoo ne. Koj saib ne, txiv yawg lawv muab teem txim ne, muaj teeb meem tas phab tas pheev ne, kuv ua Nom Pov tsaug thiab na. Rau qhov tias Nom Pov wb tsis tau muaj caub muaj chim dab tsi, tab sis Nom Pov cia li huam lwj huam ceem, cia li los rhuav kuv tshooj xov tooj cua, muab kuv cov neeg rhuav puas tsuaj tag. Ces txhais tau hais tias Nom Pov ua li no los Nom Pov ua Nom Pov ris xwb na. Na, kuv hais rau nej, nej txhob qw qw. Kawg nkaus hais tias kuv nyob California tsis muaj leej twg hais tau kuv. Nais phoo Vaj Pov yog tus ntiav neeg tua kuv. Kuv hais rau nej cov pob ntseg, hais rau kuv txiv Zam Yeeb hais tias yawg Zam Yeeb, koj nyuag tub Xaiv Kaub ntawd yog muab tua pov tseg no, nyaj koj tsis noj nqi taub hau los as Zam Yeeb. Yawg Zam Yeeb npau taws, Zam Yeeb hais tias nais phoo, koj twb yog ib tug hlob, ua cas nyuj ua nyuj thauj nees ua nees riam cas txhaum qhov twg tsis hais qhov twg, koj yuav hais qhov tua xwb. Koj yog ib tug yuav los coj noj coj ua, yog koj coj li koj peb tsis nrog koj ua hauj lwm na. Zam Yeeb khiav los tsev, nais phoo thiab Vaj Pov, nais phoo Vaj Pov thiab Zam Yeeb nkawd sib ceg na. Nais phoo Vaj Pov mas nws yog ib tug neeg yuav ruam tsis ruam yuav ntse tsis ntse os, nws muaj plaub loj heev na. Tus Xyooj uas Tsav Kim, Tsab Kim na, koj hais cov lus yog kawg lawm thiab tab sis mas muaj ntau yam teeb meem rau koj na tub. Kuv ua koj tsaug, koj tias thaum ntuj tsim teb raug los rau lub ntiaj teb no muaj peb hom kev cai, kuv ntseeg koj. Yog tiag, toom ib yog Siv Yis, ok. Peb ua paj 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 Suav tsis yeej li. Koj puas paub leej twg yog tus txov peb, Hmoob rov qab txov peb es kuv tsis hais cov plaub. Kuv qhia sawv daws kom coj cov neeg tuag ntawd mus tso rau ntawm dab qhov chaw es kom tau txoj cai txog sij hawm kuv los ces peb thiaj li hais tau txoj cai, ntiaj teb thiaj li tau ua peb qhev. Qhov no na kuv hais na, txiv yawg Nplooj Lwj Qav Cim Kaws kuv coj tau los na, kuv yog tus ua neeb tub thuaib paj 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 na. Kab kis, koj paub los? Kuv xav hais tias nej cov Hmoob Xyooj, kuv niam los yog Hmoob Xyooj thiab, Koos Das Neej Saub mus rau Koos Nees Saub Leej lawv cov no puav leej yog kuv niam cov neej tsa. Ok, kuv yeej ib txwm hwm sawv daws na. Tab sis Nom Pov tsis tsim txiaj, Nom Pov raug Txoov thiab Vam Txoov thiab raug Thaiv Nuaib lawv los mus tsa Nom Pov rooj ntxiab. Nom Pov thiaj los tawm tsam kuv na, Tsab Kis na, qhia koj paub na. Nej cov me tub me nyuam tsis muaj teeb meem nrog kuv, nej txhob tawm tsam kuv na. Kuv thiaj tsis muab cov teeb meem no cob rau pog thiab txiv yawg Tswv Tseem Rog lawv thiaj tsis muab nej cab coj los mus teem txim mob tes mob taw, tuag tes tuag taw li Nom Pov na, qhia koj paub os Tsab Kis os. Ok, mas kuv xav kom nej paub hais tias peb ua neeg nyob ntiaj teb no, yus yog ib tug neeg txawj ntse li cas yus hais ncaj ncees raws cov teeb meem ntawm Hmoob tsis txhaum na nej na, kuv ua nej tsaug. Ntawm koj cov lus koj hais tias thaum ntuj tsim teb raug muaj peb hom kev cai loj loj, hom ib ces yog Phab Phab Thab Caub, Amitabha, hom ob ces yog Amen, hom peb ces Hmoob no na. Yog kev cai Siv Yim tsis yog li koj hais no thuv. Peb muaj twj neeb nyiaj thiab kub, qhov nyiaj qhov kub no txiv yawg Tswv Tseem Rog lawv tsis tau ploj tsis tau tuag. Txiv yawg Vaj Nruab Ntug Phas Nyas Ees, Phas Nyas Ees yog peb tus yawg koob na. Tub, qhia koj paub na, koj yuav tau kawm ntau yam na. Ho koj hais tias txoj kev xas xab nas lawb dab no ntawm Txawj Vaj li ub li no mas Txawj Vaj mas Txawj Vaj yeej yog ib tug neeg tsis mloog lus na. Qhia nej paub na, kuv nyob Fresno, kuv yeej nrog Tub Looj, Tub Looj coj kuv mus nrog Txawj Vaj lawv sab laj, Txawj Vaj yeej yog ib tug neeg dag dag tiag na tub na, kuv pom nej cov lus yog lawm os. Kuv qhia rau nej paub, Txawj Vaj los kuv xav tias koj tsum Txawj Vaj, koj yeej yog ib tug neeg dag tiag tiag. Kuv tus Xaiv Kaub no na nyob Fresno na, kuv tau mus sab laj nrog koj cov tub txib tub txuas kom koj yuav tsum nrhiav txoj kev los pab yawg hlob Vaj Pov. Vaj Pov yog ib tug coj noj coj ua, kom peb yuav tsum hwm nws ua thaum qhov twg peb hais qhov ntawd. Tab sis kuv hais Vaj Pov ces nej cia li cem kuv ua li ub li no, tab sis kuv yog txiv dab txiv muam ne. Nej yuav tsum nkag siab ne. Kuv muab nej ntaus tau, muab nej tua tau pov tseg, tsis yog sij hawm tua kuv tsis tua nej os. Yog sij hawm tua kuv muab nej tua pov tseg tiag tiag os. Nej puas paub hais tias nej cem Tswv Xya, Tswv Xya yog tus tua kuv, Tswv Xya yog tus tom kuv cov neeg, noj kuv cov neeg, tab meeg muab cov Hmoob cov poj niam yuav tau twb tsis tau txog peb tag kis ib hmos xwb, cia li muab tos mus es tus poj niam ntawd tuag kiag noj tshuaj kiag. Cov no kuv paub tag nrho, cov plaub ntug no kuv los muab Tswv Xya ntes tau. Tam sim no tus Tswv Xya nyob qhov twg? Nyob ntawm kuv txhais tes no na, nyob rau kuv lub teb chaws Tuam Ceeb Ntuj na. Ok, kuv muaj duab tib si na. Ok, ho tus Ntxwg Nyoog mas txiv yawg Tswj Keeb muab ntes coj mus kaw lawm na, coj mus hlawv na, qhia nej paub na. Tus dab tsi Ntxoov Yias yog Ntxwg Nyoog tus vauv ntawd na, mag tib si na. Nyuam qhuav ntes tau thaum lub uas, nim no uas 8 hli los yog 9 hli ntawd na, lub 8 hli ntuj yuav tas rau lub 9 hli ntuj xyoo 2017 os. Ho tus Ntxoov Mas, tus Ntxoov Mas uas, tus Ntxoov Mas uas, tsis ntshai me tub, tsis ntshai. Tus Ntxoov Mas ntawd mas nws yog ib tug uas Ntxwg Nyoog tus qhev thiab na. Tus Ntxoov Mas Nplaig Dub no mas yog, ok, tus no mas phem tas zog na. Ces tus no los yog ua hauj lwm rau dab thiab no. Mas cov lus peb los tham hais tias hnub no nej puas tsuaj tag mas, vim hais tias nej tawm tsam kuv ces kuv muab cov lus rov qab ces yog ntuj ua ces nqaij dawb xeeb kas ntag na, teeb meem tuaj na. Mas kom nej paub qhov no, tus twg yuav ua nom ua tswv mas nws muaj peb yam rau nej. Ok, hnub no kuv los hais rau nej. Tsab Kis na, kuv hais rau koj na, koj yog ib tug ntse kawg lawm, koj hais lus zoo kawg lawm. Tsab Kis Xyooj no mas koj los mus siv yawg Koos Nras Tsab Kis Xyooj lub npe los yog koj yog lawv cov me tub me nyuam thiab mas. Mas kuv hais rau koj, tag nrho hu ua cov Hmoob hais lus tus mas kuv pom tias Tsab Kis koj hais lus tus na. Nom Pov mas Nom Pov ntse kawg lawm thiab, tab sis Nom Pov mas Nom Pov tsis yoog leej twg li. Nom Pov mas Nom Pov zoo rau qhov hais tias Yog kuv nyob deb lawm es Nom Pov yuav cem kuv li cas cem xwb. Kuv nyob ze ntawm koj ces Nom Pov tsis kam ua dab tsi li no. Kuv sim kuv muaj nyiaj os, kuv muab tus twg foob ntag ces sab ntag os. Koj pom lawv liam hais tias kuv txiag lawv poj niam, peb los ua ib cuam plaub, npaj ntawd kuv nphau tau tus vij tus swv rau yawm txiv Ntsuab Pov, tus kwv tij uas dab tsi, yawg uas Xauv Lis na, tuag kiag ne. Nej paub pom, cov Hmoob Lis mas ib txwm yeej phem na, qhia nej paub na. Tam sim no nej yuav twv li cas Neej Hwm Lis na, ua teeb meem rau kuv na. Nej paub hais tias peb ua ib cuam plaub lawm, neeg mas txog txij luag ua plaub sawv tsees, nyob tus yees ces kuv xav tias zam kev os, kuv mas kuv ua tiag tiag os na. Nej tus twg yuav tawv npaum li cas, thaum peb nyob Nplog teb kuv yeej nrog Vaj Pov mus ua tsov ua rog sib ntaus sib tua na, qhia nej paub na. Kuv sim tus twg tawv kuv tua tiag tiag os, qhia rau nej paub os na. Kuv tias mus muab yawg no tua pov tseg sab no ces tua ntag os. Hmoob mas yog tus twg ntaus tsis tau tua tsis tau mas, kuv hais rau nej, nej txhob chim rau kuv. Plaub ntug yog txog txij peb sib hais ti nkaus Amelikas es kuv tsis muaj txim, es kuv rov qab los ua neeb tus thuav tus thuav es koj tuag lawm no ces tus ntawd tuag lawm no tus tod tuag lawm no ces txhais tau tias zam kev deb dua zoo no na. Ok, peb ua neeg nyob mas peb yuav los rau lub qhov rooj no, kuv yuav muab peb hnub rau nej sib ntaus na, nyob lub tsiab peb caug ntag na. Xyoo no mas tseeb tseeb roob taus theev tsis hle li ntag. Kuv tawm ntsej tawm muag tuaj mas kuv muab peb hnub rau nej sib ntaus. Nej khav diam ntag, kom Nom Pov yeej meem npaj ntag, Nom Pov yuav ua tus coj Hmoob na. Yog Tsab Kis koj yuav ua tus yuav coj Hmoob na, nej pab na los rau Zeb Dag, Zeb Pov Hwm Yej na, mus rau Tsav Ntxawg lawv cov ntawd na, mus rau Yaj Nros lawv cov ntawd na, nej yeej meem npaj nej cov na. Ok, peb los mus sib ntaus no mas peb ua ntaub ntawv kom zoo zoo nram nom tswv os, tuaj mas nyias muaj nyias lais ib si las na. Ok, mas peb ntaus kom tuag mas kho los sawv dua mas tsa los no mas qhov no nej puas kam? Yog nej kam no ces kuv ua ntaub ntawv ntag na. Kuv mas kuv xav sib ntaus sib tua lawm xwb na, tsis xav hais dab tsi li na. Rau qhov hais tias kuv pom cov neeg tsw lwj tsw qias no coob heev na, mas kuv yuav muab cov no cab los mus ua ib tug zuj zus ntag na. Muaj ib txoj hlua los rub los tau, tuaj tom no es nej txheev nej cov khawv koob es nej rub kuv los tau. Yog kuv muaj cov me tub me nyuam nej tsis kam rub kuv, nej paub tias kuv yeej yog txawj tiag, kuv muaj rab qeej no ne, koj dig muag koj tuag los cas? Koj puag poj niam, koj txiag poj niam xwb, koj tsis paub txog lub neej hais tias Hmoob raug Nplog tso dab tom, raug Thaib tso dab tom. Nej tseem yuav mus tuaj Thaib tog, nej tseem yuav mus hawm huab tais Thaib, cov neeg ntsej muag qau tsw lwj. Kuv cem nej cov qau tsw lwj no, koj saib ne, niam no ne, Nom Pov cem yog lawm, kuv ua Nom Pov tsaug thiab os. Nom Pov, nej dag Nom Pov ne, kom Nom Pov los tawm tsam kuv ne. Ua cas nom tswv nej tsis cia Nom Pov ua, Nom Pov hais li cas nej kuj yuav? Cov Hmoob Vaj qau tsw lwj no na. Ok, kuv paub nej cov qau tsw lwj no zoo hos na. Nej tsis tas qw qw na, kuv qhia rau nej paub. Nais phoo Vaj Pov txog txij kuv coj tau los lawm ces kuv muaj lub khov khov ntaus tau neeg tua tau neeg, kuv hu tau xob hu tau zaj hu tau tswv ceem rog lawv tuaj ces txhais tau tias koj yuav tsum mloog zoo zoo xwb, koj yog Hmoob na, txhob tawm tsam na. Kuv tsis nrog nej sib ntaus sib tua los nej yuav tua kuv cov neeg kom tuag tas, nej yuav ntxias dag kom kuv cov neeg plam tas. Nais phoo Vaj Pov cov neeg ces kuj yog kuv cov me tub me nyuam xwb. Yog thaum muaj vij muaj swv muab nej tom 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 es kuv mus lawm no nej tuag tas no, pheej tseem mus txog rau tom hauv paus ntawd es tom txiv yawg Tswj Keeb uas Nyiaj Keeb Haiv thiab txiv yawg Tswj Keeb lawv, tom poj yawm txwv koob roj ntsha li 12 xeem neeg. Es nej mam ho paub nej ho mam li tig rov qab los, kuv tsis daws lawm los txiv yawg lawv tias tsis tau, tub, koj yog tus coj ua siab ntev, koj yuav tau daws rau Hmoob na. Yog li no, Tsab Kis na, Xyooj Tsab Kis na, Tsab Kis na, koj hais tias Nom Ko hais Nom Ko cov lus tsis yog, yog kuv ua tus pov thawj os. Doctor Nom Ko yog ib tug ntse kawg lawm tab sis Nom Ko tsis hwm kuv. Nom Ko yog ib tug neeg muaj kev txhaum na. Nom Ko hais Nom Ko cov lus hais tias nais phoo Vaj Pov muaj lub txim no muaj tiag tiag, kuv coj tau Vaj Pov los Vaj Pov tuaj hais cov lus no muaj tiag tiag na. Tsab Kis na, muaj tiag tiag. Ua neeg nyob mas txhob dag. Nom Ko na, koj paub hais tias kuv qhia rau koj hais tias yuav muab hais ces koj yog Ntxoov Zeb Muas tub xwb yog, ok. Ces yog li no ces koj thiab kuv no yeej sib txheeb thiab Nom Ko, tab sis koj yog ib niag neeg ruam. Koj tsis txawj daws teeb meem. Koj puas nco qab hais tias thaum peb los mus qheb lub koom haum rau Xeeb Cheej los pib lub koom haum Hmoob World Congress People, kuv yog tus hais li cas rau koj? No ko, peb los pw hauv nom tsab tsev, nej sib tham muaj plhus ntxiag es tso koj mus, yuav mus yees duab mus thaij duab cov Hmoob Cob Fab ntawd kom tau coj los es nej yuav muab coj los ua kam teb kev chaw, es nej yuav muab Nplog qhau kom Nplog mag txim. Kuv hais koj tias tsis yog sij hawm zoo na, kom nom tsab nrog hais rau nej txhob ua li ub li no tsam nej mag txim. Ua ntej koj yuav mus li ntawd mas koj yuav tsum tau ua kev cai, ua khawv koob, yuav tsum tau hiv lub ntuj, hu hais kuv, kuv ua rau koj mas koj mus tau. Koj yuav tsum tau muab Nplog cov hwj huaj cov hwj chim ntawd kaw kom tag mas koj mam li tso ib co peeb zeej peeb muas kom pog thiab yawg lawv hliv cov tshuaj kuab muaj tsuas rau mas kom Nplog ruam tas koj mam mus mas mus txog qhov twg los luag tsis pom koj lawm. No ko koj puas paub txoj kev ntseeg zoo no lauj? Hauj sam ua rau hauj sam cov neeg lawm Nplog thiaj coj tau lauj. Ho peb los yog muaj teeb meem tiag tiag, Nplog yeej ua phem rau Hmoob tiag tiag, yog koj xav mus tiag tiag yog kom ua qhov no koj twb tsis to taub ne, tsis yog kuv tsis pab nej na. Kuv hais rau koj na, no ko na, koj yog ib tug neeg ruam tiag tiag. Koj mus siv txoj kev cai lawb dab yuav ua teb chaws tsis tau. Koj mus ne, koj mag cuab mag khi ne, koj puas hnov kuv hais hauv nom tsab tsev? Nom tsab tsis xav pub kuv hais lus, nom tsab nqa tau 300 dollar nyiaj los pub kuv ne. Txiv Vaj Siv Yis, koj txhob hais lus lawm. Lawv tsis pom zoo koj nrog lawv tham ces kuv muab qhov no rau koj es koj coj mus siv nyiam dab tsi coj mus yuav xyab yuav ntawv ua koj cov dej num rau peb ne. Kuv niam yog Hmoob Xyooj ne. Na, ces yog ntawd Koom Das Neej Saub tus tub hlob ntawd nrog nom tsab lawv tham ib zag ib zag rau Xeeb Xyooj thiab Nom Kos thiab Ywj Pheej thiab los mus rau Lauv Lam Xyooj thiab lawv tham lawv ne, nraud tawm pob zeb tsis tuaj ne. Ne koj seb los mus muaj teeb meem ne. Kuv hais tias mus tsis tau. Lawv mus txawm mas Nplog muab ntes muab ntaus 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 Nom Kos, yog tsis muaj cov lawb dab pab ces Nom Kos tuag na. Qhia nej paub, kuv hais lus leej heev lawm, nej cov me tub me nyuam nej to taub lawm. Yog hais tias hais lus li no nej twb tsis ntseeg nej saib tsis taus. Yog thaum kuv coj tau Vaj Pov lawv los nej mam ntseeg kuv. Txiv yawg lawv tsis muab nej coj mus tua pov tseg kom tas xwb las yuav tseg nej ua noob dab tsi. Mas kuv xav kom nej txhob ua ntxiv lawm na. Nej pab cheem tiag tiag. Tus Ve Vaj ntawd tawm tsam kuv na. Tus Ve Vaj ntawd na nws ua tsis tau quav tsi li na. Nej nkag siab pom. Ntawm Nom Kos cov lus ces kuv ua pov thawj tau hais tias Vaj Pov mag txim tiag tiag. Kuv mus tso tau Vaj Pov poob cov tsiaj nyob hauv lub ntiaj teb no tuj kum ntxhuav ntxhw ib tug tsiaj no nej yeej pom tag nrho, tab sis tus tuj kum, tus ntxhw nej pom, tus nyuj qus, tus tsov dais npua teb, kauv mos lwj tej nej pom tag. Tiam sis tus ntxhuav thiab lawv hais tias tus ntxhw nej pom na, yog tus ntxhuav nej tsis tau pom na. Yog li no mas cov uas tsiaj loj loj es muaj nqis ntawd ib tug no, ib hom no yuav peb tug na, kuv poob tsiaj ntau kawg nkaus, 123, 121 tug na. Ok, mas cov no cia Tswv Cim Vwj mam li los muab cov lus rau nej. Kuv tsuas yog ceeb toom rau nej cov pob ntseg dev kom nej to taub xwb os. Nej cov uas ntshaw ntshaw xav muaj teb chaws, lub caij no tsis yog lub caij nyob Amelikas teb lawm, lub caij no yog caij sawv los hais Hmoob plaub Hmoob ntug, hais txog txoj kev tshub muaj tsim txom los mus rhuav tshem Hmoob, los mus tsim txom Hmoob, los mus dag Hmoob, los mus tua Hmoob, los mus ntxias Hmoob nce ntag, es coj Hmoob mus kom Hmoob ploj Hmoob tuag ntxiv, kom Hmoob txhob muaj teb chaws. Kuv hais rau nej cov pob ntseg nyob rau Nyab Laj teb, nyob rau Nplog teb, nyob rau Thaib teb, nyob rau Suav teb, nej tsis tas tos cov Hmoob Amelikas lawm. Tam sim no nej xav muaj teb muaj chaw, rho txuj los sim. Txog txij kuv muab peb hnub rau lub xyoo no rau Hmoob Amelikas, kuv yuav muab nej tig mus rau qhov phem phem kom nej tuag tas, rau qhov tias nej tsis mloog lus. Ib tug ua txhaum ces txhaum tag nrho na. Kom nej paub qhov no, lub tsam thawj no kuv los hais qhov tseeb, nej muab kuv ua qhov dag na. Ces qhov no tus dag ntag yog koj ntag, koj tsis ntseeg. Kuv kom muaj pov thawj tim khawv na. Kuv qhia rau nej hais tias peb los ua neeg nyob rau ntiaj teb no, yog luag hais tiag tiag luag muaj pov thawj tim khawv, koj yog tus neeg tsis ntseeg, kom los saib tej pov thawj tim khawv los yeej tsis quav ntsej li ntag. Koj yog luag ua tau luag muab koj cab coj mus ncaws, muab koj coj mus hlais koj ob lub noob, Ua li no, ntshe ho yuav ua dhau kev cai lawm thiab pob kwv tij. Peb Hmoob ib txwm nyiag qhov phem xwb, tsis nyiam qhov zoo na. Kuv hais rau nej na, kuv hais cov lus paj paws xwb os. Peb hais kam teb kev chaw mas, koj xav tias kuv ruam es cas kuv tsis hais rau qhib rau dua, tab sis mas vim tias teeb meem ntau heev, kuv tsis tau ntseeg nej. Yog kuv hais ces nej nrhiav plaub nrhiav ntug li ub no tuaj ces peb kawg sib tua li. Nej twb pom peb nyob California, Nais Poob Vaj Pov cov dev raws nqaij tua kuv ne, kuv cov kwv kiag ne, Txam thiab Tswb thiab lawv cov ntawd yog cov tua kuv ne. Koj paub los? Ne lawv tua kuv, lawv tuaj Nais Poob Vaj Pov tog tod tshum kuv kom kuv lub neej tawg. Kuv niam loj no, tus nyab Ntxawm Lauj Toj Xeem Ntsuab Vaj Lauj tus muam no, lawv yeej tsis nrog hais li na. Kuv mus ua hauj lwm los nws cia li sau nra lawm xwb na. Es kuv niam tau ntaus ntag, kuv niam tau cem ntag. Kuv los ua cov no ces nws hais tias cov kwv tij tsis nyiam mas kom kuv txhob ua es nws thiaj yuav kuv. Kuv tias tau kawg tau kawg. Ne, ib tug poj niam yog yus tsis tau ntaus tsis tau cem, nws cia li nqa cuab yeej cuab tam khiav tas mus pov tseg xwb los mas yuav dab tsi na. Niam no na, kuv tus niam tam sim no na, nrog kuv nyob na, ua hauj lwm rau kuv na, muaj neeg teb neeg chaw hais tias koj txhob nrog niam Siv Yis tsuam ntawd ua teb ua chaw, neb ruam ruam, kav tsij mus khwv noj khwv haus, koj txhob yuav nws. Ntseeg kiag, mus tuaj lawv tod, kuv muab nws rau txim. Ne koj saib ne, nws muaj teeb meem. Ok, kuv los ua cov hauj lwm, wb yuav mus ua hauj lwm mas sib ceg sib ntaus sib tua sib ntaus sib tua, ua nws muab kuv ntes kawg npaum li cas los kuv mus hais ua twb zoo muab qhov tseeb coj los hais. Amelikas mas txaj muag kawg, Amelikas tau daim tau dev looj tag nrho. Kuv hais li cas tsis ntseeg li. Amelikas mas kwv tij Hmoob na, txhob nyob lub teb chaws no na. Lub teb chaws no mas yog lub teb chaws hnyav hnyav mas koj txawm muaj txoj cai los luag tsis pub koj hais na, yog muaj tus neeg dag tod na. Kuv li mas kuv mag iab liam ntau li. Cov Hmoob qhuav tawv no liam plaub liam ntug ntau li. Yog kuv nyob ze nej ces nej sab xwb xwb li ntag na, qhia rau nej paub. Kuv mas nyiam ua plaub kawg lawm. Kuv ua plaub mas ua kom tuag kiag xwb ntag lawm, tsis tseg li ntag lawm. Tus neeg twg yog tau tsim plaub tsim ntug tau dag lawm mas ua kom nws tuag kiag xwb ntag. Ua li no mus mas Hmoob mas Hmoob quav tawv thawj thooj xwb lawm. Qhia nej, Hmoob tsis yog neeg zoo os. Hmoob mas yog koj ntaus tau nws tua tau nws pov tseg, koj ua li no mus mas Hmoob mas Hmoob ntxhi xwb lawm, Hmoob tsis tham nrov li lawm. Qhia nej paub os, yog txog txij kuv coj tau Vaj Pov los lawm kuv hais tias muab lub xyoo no mas tseeb tseeb roob tau theev tsis hle peb hnub rau nej xwb xwb li na. Yog li no kuv yog tus tswv na, kuv yeej hais tau ua tau tiag tiag, kuv tsis dag, kuv cog lus rau ntawm no hais tias kuv yuav ua ib hnub rau nej xwb xwb na. Mas kuv xav kom nej ua neeg zoo, yog nej tsis ua neeg zoo hnub tom ntej no kuv tsis pab nej na. Lus ces tham li no, cov lus mas kuv piav paj paws xwb os. Mas kuv xav kom peb Hmoob tsis txhob mus hais ub hais no. Nej yog Vaj Pov cov neeg, nej yuav mus li cas li cas, kuv xov tooj yog 907 250 7334. Rov qab dua ib zaug ntxiv, kuv xov tooj na, 907 250 7334. Kuv tus email yog SY21 temple, TEPLE@gmail.com na. Muaj dab tsi ua neeg zoo na, yog twg twg nplauv khaus, nej txhob hu tuaj. Kuv lus kuv hais li no xwb, lub neej Hmoob tsis yog yuav mus txeeb Nplog teb, tsis yog yuav mus txeeb tus ub tus no. Peb muaj peb qhov chaw ntau tsis tseg ntawm lub npe na. Kuv ua tiav rau nej, kuv muaj xya daim nyiaj coj los them rau nej. Hais txog nyiaj thiab kub kuv muaj ntau, kuv tsis thov leej twg. Hais li no rau nej os. Mas tam sim no cov me nyuam Hmoob txom txom nyem, nej yuav tau ua nej txoj dej num na. Peb ua neeg nyob txhob dag na. Ok, nej cem ub cem no nej hais lawm, nej ntswg so ntag os. Lus ces tham li no xwb, thov foom koob hmoov rau cov me tub me nyuam uas nej tau los pab tsoom Hmoob pab sawv daws, kom nej tsuas muaj txoj kev ntsib kev noj qab nyob zoo yeej txoj kev phem na. Nej yeej meem siv yog txhos caug tsa tes rau lub ntuj heev heev hais tias kuv cov lus hnub no kuv los hais rau tus ub tus no, lawv puav leej yog Hmoob, tab sis lawv lub siab phem lawv raug lwm tus ub tus no dag ces txog thaum kawg kuv kom pog thiab yawg lawv ntxeev tawv qhov muag ces lawv rov qab los sib tog ua dev lwj kas sib tog. Tus phem tsis yog kuv na, tus phem yog nej lawm na, yog lawv lawm na. Ok, vim hais tias koj ntxeev kuv ne, koj xav hais tias ntshe kuv ruam kuv tsis paub no na. Nej tus twg ntxeev kuv, kuv muab tig rov qab los ces nqaij dawb xeeb kas ces tuag tes tuag taw, yuav tuag los tuag tsis tau. Niaj hnub no ib leeg muaj ib qho mob rau lub siab lub ntsws na. Peb ua neeg nyob mas koj saib tsis taus kuv ces yog nyob deb lawm xwb os. Yog nyob ze ces kuv hais tias muab yawg ntawd cab mus ncaws sab, mam hais plaub sab no xwb os. Kuv sim kuv coj li no na, kuv muaj laus yawg muaj luag tias txoj cai na, kuv kom Amelikas hais, hais tsis pov khawv kuv hais kiag na. Kuv ua li no xwb, neeg mas tuag zoo tshaj plaws. Neeg no thaum yus hais rau lub ntuj es yus tsis tau muab riam muab phom es ua rau nws puas tsuaj tas phab tas pheev, qhov no yog qhov zoo los mas Hmoob ruam na. Lus ces yuav li no xwb. Nej cov los nyob vaj loog no ua neeg zoo na, nej puas paub? Nej tsis ua neeg zoo, nej muaj txim tuag na. Hais rau nej paub os. Yog li no mas vam thiab cia siab tias kom sawv daws paub qhov hais tias kuv hais li cas lawm, sawv daws tsis nkag siab noog tub Tswv Tig thiab nyab nkawd thiab los mus rau cov me tub me nyuam. Ok, ua tsaug ntau.